Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт паянхи ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Хаклӑ аннене, кукамая, асаннене Муркаш районӗнчи Ҫӗмӗртлӗх Чемей ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Рыккакасси ялӗнче пурӑнакан Анна Яковлевна Малиновӑна 95 ҫулхи сумлӑ юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн анне 1924 ҫулхи июнӗн 14-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Ҫӑмӑлах пулман пирӗн аннен пурнӑҫӗ. Ҫамрӑклӑх вӑрҫӑ ҫулӗсемпе ҫыхӑннӑ. Лашапа вӑрман каснӑ, турттарнӑ, Сӑр шывӗ тӑрӑхӗнче окоп чавнӑ, электроаппарат заводне хута ярас ҫӗрте те ун тӳпи пысӑк. Аслисемпе пӗр тан ӗҫлесе Ҫӗнтерӳ кунне ҫывхартнӑ. Ӗмӗр тӑршшӗпех ӗҫре, тивӗҫлӗ канӑва тухичченех ун хыҫҫӑн та Муркаш районӗнчи Передовик колхозра вӑй хунӑ. Тӑрӑшулӑхӗпе, ырӑ кӑмӑлӗпе ҫынна яланах пулӑшма хатӗррипе ӗҫтешӗсем хушшинче те, ял ҫинче те пысӑк хисепе тивӗҫнӗ. Нумай хисеп хучӗсем, хаклӑ парнесемпе чысланӑ ӑна ӗҫре. Мӑшӑрӗпе Григорийпе ултӑ ача ҫуратса, ӑса вӗрентсе, ӗҫе хӑнӑхтарса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Чун-чӗрери мӗнпур лайӑх енӗсене ачисене халалланӑ. Куллен-кун телей пиллесе пурнӑҫ пурӑнма вӗрентнӗ. Мӑшӑрӗ, вӑрҫӑ участникӗ, вӑрҫӑ хирӗнчен пулса Ҫӑлтӑр, Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденне тивӗҫнӗ. Пурнӑҫран шел пулин те, вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Вӑрҫӑ суранӗсем ӑна нумай пурӑнма памарӗҫ. Хуйхӑ-суйхӑсӑр пулмарӗ унӑн пурнӑҫӗ. Ҫывӑх ҫыннисене вӑхӑтсӑр ҫухатнипе сывлӑхӗ нумай хавшарӗ. Апла пулсассӑн та йывӑрлӑха ҫӗнтерсе малашлӑхри пурнӑҫ ҫинчен шухӑшланӑ вӑл. Хисеплӗ анне, кашни ҫӗнӗ кун ырлӑхпа, туслӑхпа, савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Ачасемпе, мӑнукусемпе, кинӳпе, йышлӑ тӑванусемпе, кӳршӗсемпе пӗр-пӗрне хисеплесе, сума суса, пулӑшса пӗрле савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, канлӗ ватлӑх сунатпӑр сана. Санӑн ачусем, мӑнукусем, кинӳ, тӑванусем, ял-йыш. Ҫитмелӗх те ҫичӗ ҫӗршывра Ывӑлӗ те хӗрӗ пурӑнать. Хисеп туса чӗннӗ йыхравпа. Кӗрӗвӗпе кинӗ пуканать. Хисеп туса чӗннӗ йыхравпа. Кӗрӗвӗпе кинӗ пуканать. Ҫеҫке ҫурнӑ улмуҫҫи ҫинче Шӑпчӑк чӗпписемпеле юрлать. Аттепеле анне килӗнче Пур тӑванӗ пӗрле савӑнать. Аттепеле анне килӗнче Пур тӑванӗ пӗрле савӑнать. Ҫупкам, иҫӗм ҫырлине Пӗрчӗне-пӗрчӗне татса ҫиетӗп. Ытарайми атте-аннене Палланӑ ҫинче ятса ҫӳретӗп. Ытарайми атте-аннене Палланӑ ҫинче ятса ҫӳретӗп. Чи ҫепӗҫ, чи юратнӑ, чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аннене, хунямана, кукамая, асаннене, Куславкка районӗнчи Варасӑр ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Тӗмшер ялӗнче пурӑнакан Анфиса Васильевна Орловӑна 80 ҫулхи юбилей ячӗпе чӗре ҫумне ҫепӗҫҫӗн ҫупӑрласа саламлатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑр ҫутҫанталӑк ем-ешӗл ларнӑ вӑхӑтра ҫӗртме уйӑхӗн 13-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Кӑмӑлӗпе, сӑпайлӑхӗпе, ӗҫченлӗхӗпе, тараватлӑхӗпе ытти паха енӗсемпе ырӑ пулса тӑракан ҫыннӑмӑра юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Мӑшӑрӗпе Виталий Михайловичпа вӗсем ҫичӗ ача ҫуратса тӗрӗс-тӗкел ӳстернӗ. Тавах сана, анне, пире тӑван кил ӑшшине упранӑшӑн, пурин валли те чуна йӑпатакан сӑмах тупма пултарнӑшӑн, хӑвна шеллемесӗр пулӑшу кӳнӗшӗн, шанчӑклӑ мӑшӑр пулнӑшӑн, пире ачасене ырӑ кӑмӑлпа пиллесе ӳстернӗшӗн, ҫын тунӑшӑн, пире ӑс парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине илсе тухма пулӑшнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр, тав сӑмахӗ калатпӑр. Сывлӑху сан нихӑҫан та ан хавшатӑр, кӑмӑл-туйӑму ҫӗкленӳллӗ пултӑр, телейӳ тӑкӑнса тӑтӑр, вӑй-халу ҫӑлкуҫ пек тапса тӑтӑр. Ҫӗртме уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Анфиса Васильевнӑн аслӑ ывӑлӗ Геннадий Витальевич та 60 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ҫак уйӑхрах мӑнукӗсен Пашӑн, Наташӑн, Ольгӑн ҫуралнӑ кунӗсем. Мӗн сунар-ши сире паян? Мӗн кирли йӑлт пултӑр сирӗн. Иксӗлми вӑй-хал, хастарлӑх, ҫирӗп сывлӑх, вашаватлӑх, ҫемьесенче ялан татулӑх, пурнӑҫ сирӗн пултӑр тулӑх. Ӑшӑ салампа икӗ ывӑлӗ, пилӗк хӗрӗ, кинӗсем, кӗрӳшӗсем, вунӑ мӑнукӗ, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, шӑллӗ, йӑмӑкӗ тата йысни ҫемйисемпе. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ. Пурӑнасчӗ упраса, ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ырӑ кун пултӑр пирӗн кӑмӑла ҫӗклекен юратнӑран передача. Эпир Муркаш районӗнчи Капӑс ялӗнче пурӑнакан чи юратнӑ та хисеплӗ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аннене, кукамая, аппана, йӑмӑка Светлана Викторовна Трифоновӑна 65 ҫулхи юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. 1964 ҫулта ҫӗртме уйӑхӗн вунвиҫҫӗмӗшӗнче Капӑс ялӗнче Виктор Порфирьевичпа Анна Васильевна Черновсен ҫемйинче виҫҫӗмӗш ача Светлана ҫуралать. Унсӑр пуҫне ҫемьере тата виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫитӗнеҫҫӗ. Пӗчӗк Света пур ӗҫре те маттур пулса аттепе аннене пулӑшса пынӑ. 1962 ҫулта йывӑр хуйхӑ килнӗ, ҫемье ашшӗсӗр тӑрса юлнӑ. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар ӗнтӗ. Аттесӗр ҫитӗнсе интернатра вӗренме тӳр килнӗ. Кайран Мӑн Сӗнтӗрте вунӑ класс вӗренсе пӗтернӗ. Колхозра ӗҫлеме тытӑнать, малалла ветеринари енӗпе вӗренме шут тытать. Хусанти ветеринари институтӗнче вӗренсе тухать. Диплом алла илсен тӑван яла таврӑнать, Заря кайран Новая Юнга колхозра ветеринари врачӗ пулса ӗҫлет. Лайӑх-и, ҫанталӑк япӑх-и, ҫумӑр ҫӑвать-и е ҫил-тӑман вӗҫтерет, тул ҫутӑлнӑ-ҫутӑлман мӗн сӗм каҫчен канма пӗлмесӗр вӑй хурать Светлана Викторовна. 1984 ҫулта тӑван ялти каччӑпа Александр Михайлович Трифоновпа ҫемье ҫавӑрса пилӗк хӗр ӳстереҫҫӗ. Мӗн пӗчӗкрен хӗрӗсене вӗренме хистесе пурне те аслӑ пӗлӳ пама тӑрӑшаҫҫӗ. Халӗ хӗрӗсем Таня, Надя, Анюта, Оля тата Марина пурте Мускавра ӗҫлеҫҫӗ. Май ҫитнӗ таран тӑван яла аттепе анне патне килсе ҫӳреҫҫӗ. Ӗҫ стажӗ 40 ҫултан та иртет. Чылай наградӑсене тивӗҫсе ӗҫ ветеранӗ ятне илнӗ Светлана Викторовна. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та тепӗр 11 ҫул ӗҫне пӑрахмасть-ха. Тивӗҫлӗ канӑвра пулсассӑн та канма пӗлмест пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр. Пахчара тӑрмашать, ҫулла утӑ пуҫтарать, мӑшӑрӗпе пӗрле выльӑх-чӗрлӗх усрать, мӑнукӗсене ӳстерме пулӑшать. Аттен йӑмӑкне 90 ҫулхи Клавдия Порфирьевнӑна пӑхса асӑрхать. Аллисем чӑнах та ылтӑн Светлана Викторовнӑн. Чунӗ ҫепӗҫ, килте те, ял халӑхне те чун-чӗререн пулӑшма тӑрӑшать. Ҫемье пурнӑҫӗшӗн, ачусемшӗн мӗнпур тӑрӑшулӑхна панӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Эсӗ пурришӗн савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Сӑнра ҫуталтӑр йӑл куллу, телейлӗ пултӑр кун-ҫулу. Эс хаклӑ ылтӑн кӗмӗлрен, сана саватпӑр чӗререн. Сӑмах май Светлана Викторовнӑн тата Андрей кӗрӳшӗпе Данил мӑнукӗн те ҫуралнӑ кунӗсем иртрӗҫ. Вӗсене ӑшшӑн саламлатпӑр, пурне те ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапакан вӑй-хал, ӑнӑҫу, ҫемьере тӑнӑҫлӑхпа ӑшпиллӗх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Ӑшӑ салампа Трифоновсен ҫемйи, мӑшӑрӗ, хӗрӗсем, кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем тата мӗнпур тӑванӗсем. Ҫӗрет пуль, хуплу пӗҫерет пуль, тӑрать пуль тухса пӳрт умне. Сӑра вӗретет пуль, хуплу пӗҫерет пуль, тӑрать пуль тухса пӳрт умне. Васкаҫҫӗ тухмашкӑн ҫула, Васкаҫҫӗ тухмашкӑн ҫула. Ӗҫе хӑвараҫҫӗ, ҫула кӗскетеҫҫӗ, Ҫитеҫҫӗ тӑван ялӑма. Ӗҫе хӑвараҫҫӗ, ҫула кӗскетеҫҫӗ, Ҫитеҫҫӗ тӑван ялӑма. Уҫасчӗ яри алӑка, Уҫасчӗ яри алӑка. Савса ыталасчӗ, ирчен калаҫасчӗ, Сиплесчӗ кӑштах ватлӑхна. Савса ыталасчӗ, ирчен калаҫасчӗ, Сиплесчӗ кӑштах ватлӑхна. Ах, вӑхӑт иртет шутласа, Кайсах кураймас час-часах. Анне юратать вӑл, анне каҫарать вӑл, Куҫне вӑрттӑн-вӑрттӑн шӑлса. Анне юратать вӑл, анне каҫарать вӑл, Куҫне вӑрттӑн-вӑрттӑн шӑлса. Анне юратать вӑл, анне каҫарать вӑл, Куҫне вӑрттӑн-вӑрттӑн шӑлса. Куҫне вӑрттӑн-вӑрттӑн шӑлса. Куҫне вӑрттӑн-вӑрттӑн шӑлса, шӑлса. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей те ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр.